hill state ko puson lang long. Hala autonomous hill state ke long ke itum MLA ke hai atum an resign lap ke assembly pen. Minister Captain Williamson sangma ta minister pen bang chobu. Hala bang son ingkan 1962 1960 an ingkan. Lapen MLA tum an. Hala bang sohot MLA man lo ke thurdun rong khang na thupen baithalang so constituency pen nilipu basaing tikathar non hala internet along amend lapen ke puna thupen ki thurdun raidang ing ti bola ha raidang ing ti MLA ki thurdun rongbong ghat pen raidang ing ti thurdun lo lapen aku 67 ening kan ke long sodar kathar thurdun lo ha baithalang so pen lapen bapuram singnar thurdun lo dat hanjang lang so pen la bukajan pen lo la pen ke haura ghat pen ke barelong terang thurdun lo di alang litum thurdun lo la pen sita rem dundet lo itum karbi to mangke rem lap lo APHLC pan pe hai hede amat hala ke hai atum ke garu atum chomang atum an ke hai lap lo ki thurdun aling ta hala to mangke amahala to mang resign lap bange ni tum phan hill state nang separate hill state puke hangke separate hill state nang pipit ni tu resign lap ji poman bang resign lap itum MLA tum resign lo ma resign je ni tum pulo nang tum resign no lapen resign lo te ola autonomous state aput thak sin nang tum resign lo pulo tang te mo nang tum thurdun thulonan na tum nang thurdun delu nang rap dun rompu nili tum pulo patay not apulang non ta ni tum aku pulang setelah tum kroi kri ante ki biji ke pilo ke nang ji ke ante election along itum hai hetik lo lailo ni tum ke choya phan kali ili tum ke karbi tum ko puson apot lo ne ke claim aphan ke claim pupi ke chu pusi purong ti alang li ili tum la son si pupu alang li rong asar ke chu un hot pubadi ipu alang li burutemen ke chu un hot pusi puji ke chu bom hot alang li CM ke chu un hot pu ili tum puji di eta la ke chu pu ke claim pupi ili tum ke chok chepik alam lo lage pini pen ke labang sakit chu po bang ni ye den nai ke claim nai te ke claim pu nai dan lo la ante tung ke celar nang gila ana lang dap thai asamis hatu dai asamis tum tabang ninggelo halatum hok alam bang ke alang litum la ha kiching pen ha Samson Singh tiarni penta la ilitum autonomous district ke hang huta Christian Honghari po alam pe thepo halaka pere makam halabang sohot alang litum la autonomous district nang ne pugi puatum alang litum pula nang tum Christian nang tum makam hala sohota la nang tum nang pucar budak ta la so amikir hills ke long le pus hala sohot ipu la ke alang litum le ninggi gali lagi ke chia tum se ke toy ka paningje karbiang long pa vedet nang po phat la ke la sin non ta alang litum ningje tang le lo ni litum ke APHLC pengen litum dharmo lam ningje tum te la sin ni tum ke thak dun morem bom lo seta thak dun de lo te ni tum ke rem lo pusi matha daji a hok lo ni tum ar lopen kopine duk pun ni tum matha daji la sin ni tum la ke chingwai et lo ni tum non ke che thak dun det pu la pen Lucifer pu pilo la ke Bible long si dole la so Lucifer popot ke alang li tum Bible pu pudam de si Lucifer pu pudam Christian pu kang tum ke alang li la pu yo Christian henopik pu kang tum alang li abinong ke la se seta chini lo ame thanga i ga kleng ta Christiana leader ta charsa leader Sondro be alang li ta charsa leader la tu ke alang li thang da gali la Christian pu alam ga pili dam ke ili tom phan autonomous state papilong le det nang po phat la ke pachi bohong na try patung bong pachi bohong paji thu pa ya thada na anke autonomous state papilong le det na sik sidul ta papang tanglong le det nang pula ke bongo senatum abidi kang lim la ke Horen Singh be alang itu masa korchor na la ke bongo senatum masa korchor na lang li ke Lucifer bu hi pu ke la ke Nelile hi pute nang litu mana nang curui dat pe. Di la ke. Eglor alam lo ke di.
Nili so ding rong lama. Di. Nili no ding rong la kali det kente lagi. Aku son ke Bible long ipu la Lucifer ke lun da tek o kan da tek o. Lam da ningye pik. Alang li ta la si lam ningye taware.